Deus, in adiutorium meum intende. Domine, ad adiuvandum me festina. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Alleluia. O lux beata Trinitas et principalis unitas, iam sol recedit igneus, infunde lumen cordibus. Te mane laudum carmine, te deprecemur vespere, te nostra supplex gloria, per cuncta laudet saecula. Christum rogamus et Patrem Christi Patrisque Spiritum, unum potens per omnia fove precantes Trinitas. Christum rogamus et Patrem Christi Patrisque Spiritum, unum potens per omnia fove precantes Trinitas. Amen. Sacerdos in aeternum Christus Dominus, secundum ordinem Melchisedec. Sacerdos in aeternum Christus Dominus, secundum ordinem Melchisedec. Alleluia, alleluia, alleluia. Dixit Dominus Domino meo: Sede a dextris meis, donec ponam inimicos tuos scabellum pedum tuorum. Virgam potentiae tuae mittet Dominus ex Sion, dominare in medio inimicorum tuorum. Tecum principatus in die virtutis tuae, in splendoribus sanctis, ex utero ante Luciferum genui te. Iuravit Dominus, et non penitebit eum: Tu es sacerdos in aeternum, secundum ordinem Melchisedec. Dominus a dextris tuis conquassavit in die irae suae reges. De torrente in via bivet, propterea exaltavit caput. Pater, te glorificat Filius tuus in Spiritu Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Sacerdos in aeternum Christus Dominus, secundum ordinem Melchisedec. Sacerdos in aeternum Christus Dominus, secundum ordinem Melchisedec. Alleluia, alleluia, Alleluia. Deus noster in caelo, omnia quaecumque voluit fecit, omnia quaecumque voluit fecit. Alleluia. Non nobis, Domine, non nobis, sed nomini tuo da gloriam, super misericordia tua et veritate tua. Quare dicent gentes: Ubi est Deus eorum? Deus autem noster in caelo omnia quaecumque voluit fecit. Simulacra gentium argentum et aurum, opera manuum hominum. Os habent et non loquentur, oculos habent et non videbunt, aures habent et non audient, nares habent et non odorabunt, manus habent et non palpabunt, pedes habent et non ambulabunt, non clamabunt in gutture suo. Similes illis erunt qui faciunt ea, et omnes qui confidunt in eis. Domus Israel speravi in Domino, adiutorium eorum et scutum eorum est. Domus Aaron speravit in Domino, adiutorium eorum et scutum eorum est. Qui timent Dominum speraverunt in Domino, adiutorium eorum et scutum eorum est. Dominus memor fuit nostri, et benedicet nobis, benedicet domui Israel, benedicet domui Aaron, benedicet omnibus qui timent Dominum, pusillis cum maioribus. Adiciat Dominus super vos, super vos et super filios vestros. Benedicti vos a Domino, qui fecit caelum et terram. Caeli, caeli sunt Domino, terram autem dedit filiis hominum. Non mortui laudabunt te, Domine, neque omnes qui descendunt in silentium, sed nos, qui vivimus, benedicimus Domino, ex hoc nunc et usque in saeculum. Pater, te glorificat Filius tuus in Spiritu Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Deus noster in caelo, omnia quaecumque voluit fecit, omnia quaecumque voluit fecit. Alleluia. Laudem dicite Deo, omnes servi eius, pusilli et magni, alleluia, laudem dicite Deo, laudem dicite Deo. Alleluia. Salus et gloria et virtus Deo nostro, quia vera et iusta iudicia eius. Alleluia. Alleluia. Laudem dicite Deo nostro, omnes servi eius, et qui timetis eum, pusilli et magni. Alleluia. Alleluia. Quoniam regnavit Dominus Deus noster omnipotens, gaudeamus et exultemus, et demus gloriam ei. Alleluia. Alleluia. Quia venerunt nuptiae agni, et uxor eius praeparavit se. Alleluia. Pater, te glorificat Filius tuus in Spiritu Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Laudem dicite Deo, omnes servi eius, pusilli et magni, alleluia, laudem dicite Deo, laudem dicite Deo. Ex capite secundo epistulae Sancti Pauli Apostoli ad Thessalonicenses. Debemus gratias agere Deo semper pro vobis, fratres, dilecti a Domino, quod elegerit vos Deus primitias in salutem in sanctificatione Spiritus et fide veritatis, ad quod et vocavit vos per evangelium nostrum in acquisitionem gloriae Domini nostri Iesu Christi. Manducaverunt omnes et saturati sunt, et tulerunt reliquias fragmentorum 12 coffinos plenos. Magnificat anima mea Dominum, et exultavit spiritus meus in Deo Salvatore meo, quia respexit humilitatem ancillae suae. Ecce enim ex hoc beatam me dicent omnes generationes, quia fecit mihi magna qui potens est, et sanctum nomen eius, et misericordia eius in progenies et progenies timentibus eum. Fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordis sui, deposuit potentes de sede, et exaltavit humiles, esurientes implerit bonis, et divites dimisit inanes. Suscepit Israel puerum suum, recordatus misericordiae, sicut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Manducaverunt omnes et saturati sunt, et tulerunt reliquias fragmentorum, 12 coffinos plenos. Laus et honor Christo, qui salvare in perpetuum potest accedentes per se met ipsum ad Deum, semper vivens ad interpellandum pro nobis. Qua fide suffulti eum imploremus. Memento populi tui, Domine. Iam declinante die, Sol iustitiae, te super cunctum genus humanum invocamus, ut luce tua, nunquam decidente, omnes sine fine fruantur. Custodi testamentum, quod sanguine divino sanxisti, et sanctifica ecclesiam tuam, ut sit immaculata. Memento, Domine, congregationis tuae, loci habitationis tuae. In viam pacis et prosperitatis dirige iter facientes, ut cum salute et gaudio ad optata loca perveniant. Animas, Domine, suscipe defunctorum, veniam tuam eis concede et gloriam sempiternam. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in temptationem, sed libera nos a malo. Adest, o Domine, famulis tuis, et perpetuam benignitatem largire poscentibus, ut iis, qui te auctorem et gubernatorem gloriantur habere, et grata restaures, et restaurata conserves. Per Dominum nostrum Iesum Christum, qui tecum vivit et regnat, in unitate Spiritus Sancti, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo. Benedicat vos Deus omnipotens, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.